Amabi igoro, ebara yabeire amabi oka, obonyira bwoka. Bono gaki, emusi eye yaito ngai oberete, ngai otobekererete. Omwesimigwa omonyenye otakorache nonya bono morarabekare nonya emetaro, morakonye abanto ba ase bagoeta epaara iga iga. Rigereria bono nki gekera, inse mpaka ndoche aa. Nonya ekero Nonya abanto amabi nonya are tokoragera nyomba epaara igoro esibwa aa, rigereria ime. tiogera mpaka nyomba abanto tomenyete around Bono nonya endagera abanto bakoria mbanyare Tori koria ase koragera, ase eng'encho endagera esibwa abanto ere chiekora. kabere. Chituka noo chire iga iga, abana noo bare nsa, bono rigereria epaara buna ere kabira eye, rigereria gocha gocha gocha, rigereria buna mwakorete. Turasiti echi chichire iga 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 abanto bakorete obwanchani, noo chionsi chichire epaara igoro aa. Abana bagoeta bakorwa esukuru, ngocha bare barogote, erinde basoe kobogoria bagokora ekweli. Mochie tagosiarera amache oyio Bono okobora. aye naro togotebiwa ng'a bono etaoni yaito ng'a nerabete, etaoni yaito ere enchafu, naende togenderete gogiikeria ng'aki etaoni eye nenchafu. Nonya atekerete iga iga ekebiro noo kere iga iga, eye egoiteka korwa iga iga iga, egenderete koyaba paaro okoyaba gwoka gwoka iga, noo torigereti korwa iga iga ng'aki, ng'a bono eke nki kegendererete. Eye ekobusoria ima, noo ekobusoria. Narora nanki nanki abanto bagwasiko, bachicha nsa iga, basoyia ebichanga ake igo, naende bakogenda naende yairana egoateka paaro iga iga. Inki motakorigeria esolution eyemo ng'aki, mokonye esiguechi eye iga, erinde abanto banyore ase bagoeta. Intwe ntobwati obopinganisi ende yonsi, toroserigwe esiguechi eye iga ete, erinde abanto banyore ase bagoeta are ase ekwe. Na bono omwesi nigo etokogwa amabi igoro. Kwarora bono etokogwa amabi igoro omwesi.